Mbasik lay yendel na ngoye ngacoor fati ndam cosaan fa jogino. Tige Mbasik lay yendel na ngoye ngacoor fati ndam cosaan fa jogino. Tige Mbasik lay yendel na ngoye ngacoor. Ropo fogole sereer in way simna a nuun bu baax te i joka nuun a njar rek i lemta bu baax a baax kilifa ke andoona te ref we teewna meeke den émission cosaan nen nuun comme ne i fi'tana rek tous les mercredi te ref émission cosaan. Émission cosaan nak no yoona de fo xene na Ousseynou Gning a genit meeke na lembel Ngundiane Thiangay. Émission cosaan ne nak ka gar meeke na lembel Nafar i fas yéene o waxtaan to exact me ref Nafar pour wiin mayu we andoona xaye a bugo découvrir exact me refna Nafar ta waago o nakat meeke te ref Nafar. Émission cosaan ne na gen o ɗeetangaan manam objectif ne xareego manam pour une jeunesse ne i ɓiƴat no waago and a qoox in i andu kat ino ge i jigna xareego ndax o ɗeetangaan ki jigooge andoona xaye refee te to genre émission geeke ka ref ge andoona xaye ka waag ino dimle no ge mayna pour i waagat no ando me i teg a caf in. Kaaga daal te ref objectif ne émission ne. Andam ki yoon ka fo cameraman rek i waago waxtaan fo kilifa ke bu baax a baax ta waago ino xamal exactement mame ref Nafar. Maxey lemta nuun gidma nuun bu baax no geeke taxna nuun o mbafo ndaa geeke taxna nu mbafo a njiriñ inino in fop te ref a nuun te ref in maak we ndax geeke ñaaƴna xayna a war'e ñaaƴ bo yag waye ndok ne roog a ci'na nuun xel a ci'a nuun xam-xam ne taxna nu mbafo bo gar meeke Nafar gastu'a cosaan nuun. Kene moom ge mosna ge mosnoof na iyo a te itam a war'a miñ a jig i sante'a nuun de bu baax gidma nuun de bu baax a baax. Maxey ke Ngunjaan a laaga jangtum école Pey Ngunjaan Pey maaga jangtum école bo niveau CM2 te xaƴtuma école iyo kon jegaam 6 7 ans kam fi examen jegiim yaaga tax um xaƴ kam jeki a jeki rek xaƴ raxande moom mi jeki jeki rek xaƴ iyo geeke ñaaƴna nak mosugo i content no de lool mi ref chef du village ne waye nak jegim saax le den weeke de njeg saax le iyo kam ref paam den rek waye de njeg saax le iyo kon nak maxey xeɗa nuun fo Serigne Mbacke te continuer ne el ke. No wàllu histoire ne ɓeknan ba fo ngir nuun laak cana in histoire ni ka ref ke andoona ka dagan laam histoire nen yonetin sax ka lembel histoire Serigne Touba ka lembel to histoire neke i lemba refe histoire no farƴina refe histoire no andoona yit ka diine fañin wetandu faak ne maak we lemteeg nina um xamala nuun mi xeke dey saax le tum adina saax le maak tum waxtaane gaam itam fo maak maak wetan wa xama gata wetan we ga xam na yit wagan mi lem waye nig histoire oxu na lemban ba fañ ox wediyonga xu and na ke moƴna wod itam maxey xeɗang ngir roog faw o lem mi de nanit ɗaam neke nanit ɗaam nana laam maak we wetan wa xam yo so histoire de ñaƴtin ne andoona mbedi ka jega de um waasnu fa fog wiin Didar weeke andoona roog ka dogal saax le a waago lembo wiin Didar i jigno no wal cosaan laam mbin Didar o eet me waye nigen kam bugit lool sax o kiin mbin Didar a lem histoire nene waye nigen ke ɓekna um lemban um lembangeran ka safka wool kam soxod so yit i waxtananga bo waxtaan in a fag to i tudero a mbin Didar cosaan ne moske cosaan ne leer ke laam kon ka safka wol ka rim coxod laam wiin Didar fo xoox din njambaar i ɓis din me njambaar na ɓisna din me. Gaga wiin didar a saktiyo saax le caaci in fop to yitam jig droit na tud caac nene laam caac nene caaci isino laam o njaaci soɓel jumango o ndokor soɓel juma tale Mbegel yaate xene o ten fo xooxum o teta lem yo o te xawɗi o tew xan maadox nem nan tan moom te refi o maadoxe ka o tewo xe maadox ka gar a lem daal o soowele yaate a jega we lemna a laac a rok ndok yaxe yaate a laacin o soowal o maak it a wetan waxami a lem koot ge o fiɗan koot bo ƴut ka jeg koot gena fakta koot gene ka ran-ga fur alte o maadox o tewo xe maadox a ton teegi al fo xa soowa xe wiin we reta garna a janga o soowole al o tewo xe yaate a leɓin yaate dey buge o soow o fefeede faak kon o nanange te refi a waagay muñ te jang o soow o fefeede faak waye waage muñ te jang o soowol ɓirena yengol a lembo gaga te xet yo ra gaga jigna te xeet fo o tewo xe yaate te xeet fo o tewo xe yaate a gar ka andim ndax no ndok ma te bafti andim waye daal yaate daal re e fog e no jetaay na waye re yaate garna ka xaw o tewo xe maadox re yaate xawna o tewo xe maadox ka lembo raga daal te ɓis histoire na yaate garna faar a jegni we lemna ane na te xoti gaga sax a jigey ane na xoti nana a jega o kiina mosami lem Amadou Anne te soɓ ma waye gene fop jigim deg leer na nañ kam bug daal o kiin mbin didar a maad in yaam o kiin mbin didar a maad angan rek a waag kayide leeral bu baax a baax waye ligen i fada ngero mbin didar ka soɓ ka wol i jegero ŋor gaga ɓeku um fada mbin didar waye o kiin mbin didar a re ang me o tem xaƴit kan ale bo reta garna Anene a lem a waxtaan fo yaal saxla Anene ye ɓisnina yaal saxle Anene a leɓin ka o xawo tew no maad te leɓin gaga ɓisong me te leɓin iyo te leɓin daɗa lam raga kantoŋ ne Ngunjaan ka foge fo kantoŋ ne Jobaas kantoŋ ne in neke lam Ngunjaan na Bawol a fogi deno kantoŋ din na Bawol a fogi kantoŋ neke nigen i refna na kantoŋ Jobaas a fogi kam lene nigen Jobaas ka jegego maad no xooxum Ngunjaan itam ka jegee o maad no xooxum fogaam oxu refna anda naye Bardiak gene moom fogam in fop i nanan go ndiki nigen o xaaga leɓin oxa soɓ kina Anene a leɓin waga kaɗ mana o kiin soxay ma mi donin ma te ne'e Sangone Anne kaɗi o wet no ko fotin maaga a lembo raga te gari a siñit meke xa ɓaaka xaana a soɓan wat a lembo reta garna giraga te siñci to itam a nanda fo ndigil laam poy gandini gaana in weke nigen refna wiin Aliou Ngom i baftu jaag jagale i baftina itam ka soɓ ka jeg nete wat tina yaate xaaga fa cacin in ne ɗena yop fa cacin in ne ɗena. Latir. Latir o te ref babo xe Baxem, astafurla, o te ref caac xe Baxem, manam Aliou Ngom o te ref babou xe Baxem. Aliou Ngom nigen Latir o ref babou xe tin, waye nigen o ndeɓonga tin ne ɗena Yop o te eet me o tin fo xoxum o te gar'i me a soɓ kiɗ a yaate reta garna a soɓ kiɗ a yaate bo jig me diir, waye nigen ka roga soɓ ka roga dogal Yop xeene fa Latir de fogoyo ya leŋ fo faap leŋ dini tam fa yaate ya gen dini fog yo ya leŋ fa faap leŋ soɓel Juma Mbusnaax o te reer o tokor din mena lembel mbin soɓel o kono xaaga kon yaate caaci inino laam o pog yaayo xaatin ne'eena Yop o te soɓ kiɗin to o pog yaayo xaatin o xaaga o te ref caaci in o te rim in, waaye mi xeeke Latir o te ref caac xeem, waaye o te fog fa Yop ya leŋ fo faap leŋ kon yaate moom caaci inin caaci sin mi xeeke reta garna a ref me bo yaate a ref me bata miñ yaate xirin nata moof me re andoona yee yaate xiran ta moof me itam a lembo Latir o maag oxa atina ba fi jaag a gar a bug ta xaad te bugna ta xaad ka xamalin daal mi waagkiim xaad laam meke daal a felel xooxit a felel gayik a lembo ragaaga jigna raaga takat ma nijaay xe tin soɓel oxe mbin soɓel mbusnaax mbusnaax ngoor soɓel a ɓadin ɓaax a lembo te commencer a godit naana a xot me maaga godren in a fari keke daal a refay daal ke andoona waaga fulaan miilem ndiiki kam bug o lakas a jang a ñeɓ ke ta and na anda mbir ne ka lembo baxtaan yerir no gumb. Ndigil A yer no gumbalo ka o ñama rek o coox o kenduf kon um dayaful meene o lakas a jang. I fitnina sànq rek bo ndiiki rek in way no emission cosaan ne fas yene rek manam i xama nuun exactement me refna a Nafar mboolem rek ke ando na xaye a refay ke ump na nuun Nafar rek te soɓ na roog inchallah bara i mbafta meke no emission cosaan ne inchallahu rabi a leera kay bo oxu refna gen na kama Nafar rek an kiro exactement cosaan ne Nafar xarego to rek nuun way no emission ne nuun cosaan tout le temps rek tous les mercredi meeke Ngoundiane Production a moƴo an no cinema donc Ngoundiane kon bismila. Bismila Aladji ke Aladji lemna fop nagamo. Ndigil Kam dakoka de a ciiñ o nduluñ rek a jega me moƴma de leeral manam yoɓ fo xooxum comme neete lemtinina rek anda jamano naaga maad we ka jeg u sañ sañ ne andoona yee xaye den wiin we ta ñoowteeg yo bon ra fi'nina comme a jega me Mbake refna bo ƴut comme na wat mi itam ne nantuma manam yo yaate yetin ka un bo ƴut comme nete lemna o soow ole ak kooɗ ke fop. Anda a un kooɗ ke eetona fi xalanga fora. Ndigil Ge andoona yee te faktu fi te moƴo moso ngaak nen maad o xene kooɗ ke te refe ge a donta pour a fi'in ngaak ra donta kooɗ kene bo fad me yaate a donta den yaate comme ne Aladji lemtina rek a fañ fo soow ole ra fañna yaate gar a laamte ya ane ra laamtinina te expliquer tin comme neke Serigne Mbacke expliquer tinina maaga ninga ta xawtin to anda jamano naaga o xawanga tew no maad rek jega soxla. Wala o xeedir fo maak fo maad comme ne Alaaji lemtinina rek um dakwatin de manam ko wata kantoŋ na refoona ka no kantoŋ lakas. Ndigil. Anda mana Bawolamo meke a refa Jobaas ra baftina maaga ra ref ma meke te gari mais Sangone an. Mais Sangone an, Sangone an o te dalalin comme ne Mbake no Aladji lemtena jarate um dakwaɗa mais i Ndourene ri re yaate refna me fog yaay ma soɓ kino a soɓ fog yaayum waaga ine fog ɗiyo geno jaak. Ndigil. Presque no mbin leŋ danaka comme ni gentina meke rek a refa xene Jooj Ndour a lembel Aliou Ndour ra tubna mais Jojane de a gara soɓ ki din comme ne genitid na mana den itam a gara soɓ ki no meeke ra refna me a refo me a refo me a refo me bo jir a gar te re jir raga ando na xaye nde warek wiin we ra fi nina nig raga toxod yo meeke a romat mana i gen na xane ra romatina maga itam in itam toujours comme ni genit na jaag rek naga i gen tiyo meeke weke geno me we geno me kene rek i completer ogum den na elge waye nete lem tinena fop nagamo iyo nagamo weke nik de re yo njatige in te ref a Sangone Hann. Sangone Hann. Iyo te ref faali wo de ref njatige in iyo. Kol comme ke bug uma lugin rek koli waago lembo comme yaate xene lembo n'est-ce pas nagamo. Iyo ndax wo lembo kon comme yaate xaaga o te ref oxe sampu na a nafar wala. Iyo o ten yaate fo xooxum o te ginaaw weeke mais gon nafar yaate fo xooxum o te sampin o te sip me a nafar ge taxna nafar a lembel a nafar. Ɓaak neke no. Ɓaak neke i refna xane. Na ɓaak neke i refna xane ka jeg a nafale ando na xaye ka ɗag ɗel me. A nafa laga nig a te wiin we gi a nanga pour a coota tegtal ɓaak na nafala ɓaak na nafa laga nigen te ɓis gon nafar. Iyo. Kol a refe ke jigna solo o ɗeetangaan se a mengo ay. Kol da refe ke jigna solo yakaaraam moom kol mene a refa ke andoona yee xaye a leeray lool lool machallah walay koy andaam rek kon ki ɓaat kat na kaɗu rek. I et no continuer émission ne bu baax a baax. Iyo baax na jërëngeen jëf. Ok comme ne i fi'tana rek raga bo ndiiki émission cosaan xane moom in way à 100% Nafar yakaram fop xana leer go o kiin a bugo and na Nafar rek xane neke fogum an kano kol Baye Adama in way lemtatnanga bu baax a baax rek waaw comme o garatin rek comme wo ref we gen na fog nana mbin yaate andoona xaye o te lup meke refna a Nafar i bugo rek o garder rek no anduf. Waaw o fogole mi simna nuun bu baax te kontaan naan bu baax a baax den émission ne ke nu ña'ina te ref ke andoona yee moom ge mosnaago lool wax dëgg si yàlla to seereer ka war a fongik ge jigna parce que geeke moom a reɗ'ay ge andoona presque sarnan neke dong waag in de watin parce que a refay ge andoona cosaan ne andoona o leer nangiran comme neke ka dalka in a mo rek to o ɗeetangaan cosaan toujours ma mbind nu ga'oona no mbine xati te ref ge andoona xane fa o nana tele mba Nafar mbind neke waralin te ref comme o xodol xene lem na chef de village a fakna lem meeke te ref mbind nen ɓaak neke i refna Nafar a jaak ɓaak neke waral gon Nafar mais xane fa xane leke mi xeeke o ɗeetangaan mi o Njakad yaate refum um ref o Njaaci Didar i bexema lembel Daouda Faye kon jegaam ge andoona xane fa xane leke a um neew de wax xam-xam jegaam oxe waag ma de lem laam foogaam o qol leene te lemba o leŋ poy geeke mi xeeke mi kayu lang kaaga mi xoox kaaf gaana ndaxar neke te ref ge andoona te ref poy ke yaate dalal ɗeena o ɗeetangaan mene kaaf ke dayna dayo diggante fo o mbino xeeke te refna mbin Sangone Hann maaga yaate dalan ɗe ga'a a tunda laana o fadnang maaga o saak maaga jeg kayo maaga xa qelax xa andoona saar gene te ref comme xa paara xeene kon maaga yaate dalal de re garna itam o koɗang bo kalna mbin na maana a jegay me andoona ra Aliou Ngom a garna maaga ta commencer ata xani godum a xot maana kon o ɗeetangaan kon xane fa xane rek yaate o kay naako te re rek i kon to ɗeetangaan o tin raga re refna meeke a gaye itam o tin xalte pour jiguf lang alal mi ta fonkeeg rek te ref walu. Ngaynaak ne fi'eegna te tax yaajeemee lang wa yaajeemee lang a o te eet me laam ne dalalteena te dalal to kendum itam i kon xane fa xane leke kaaga ke jigna desoloogo parce que kaa lemba o kiin moom nu te andna wat wa wetandoox ge andoona te ref gaca ceewa refit na me kon nak geek nu ñaaƴna neke ke jigna desolo vraiment wax deg yala parce que o ɗeetangaan ko seereer ale moom betandax maage o leŋ to geeke ke jigna de solo laam a moɗa in bu baax a baax a baax kon in way ziare a nuun bu baax to lemta nuun oxu refna gonum fo simangolum mene na lembel Ngunjaan a lembel na Dulus maaga yaate xatit a gar meeke Ngunjaan na lembel Dulus maaga yaate xat a gar meeke bo instant neke Faap jegatuma wa jigateeruma caaci kon yaate Ngunjaan a xat a gar meeke Nafar Sangooni ano xeeke o te dalalin i geene moom wagaan mide lem te ref oxe ke andoona yee ten ref kilifa in te ref Serigne Mbacke itam ge lemna ge jigna go a andang maxey me lem kege fog na de sax to gu andma de and ge and na de xup de jig waye nak xane fa xane moƴe fel itam mi o ɓiyum ref o ɓiy um ref o njaaci o njaxaat yaate um lemba ge andoona xane fa ge leeraxam naago o leŋ nam kera lemba ga'a de lemna wareena lem wala ge lemna ma lemtin mais o kiin a lemangaan donc ka jegay se ka lem ka a ndok no kiin kat no kiin rok maaga a joktoda wa mi geeke um jokta um leman a ka ref ke andoona kam jig de ge leer na nañ to te ref ke andoona yee tam kam warno lem laam a mbo siin kon nak ge jigna de solo vraiment wax deg fa yala content nam na nuun bu baax a baax a baax a émission ne ke nu ñaaƴna sam sunu borom a ɓaata nuun de cookalat bu baax a baax wax deg fa yala content nam bu baax a baax. Comme aussi ke bug'uma ando rek comme entre digante yaate fo mbin Didar comme kam bug an comme difference naaga ndax comme d' apres no ge ina luf naame manam ka saxwel yaate manam o kiino te ref oxe lupna meeke a Nafar o le bug an kon xa ɓis kon mbin Didar ne. Waaw comme ke lemoonga yaate manam o te bafti Ngunjaan a gar meeke a jig me a Didar Didar o xaaga nigen o re garna a jig me oxe na lembel a jig me xa teɓum xa teɓaxe itam te ref oxe na lembel Dame Faye Dame Faye o xaaga o te ref cacem o te meñ wajuur ke nana Didar betey o te ref o te rim xene xeeke Sal Malick betey itam a jega xin maaga njomboor nana Yilimane oxaana a refa no ndeɓ Didar Yilimane Faye o te ref xane fa xane leeke o te ref wajuur nen yaal mbin ne nana gaaga gon Didar itam a ref ge andoona xane fa xane leeke ka ref o ɓiy no kilifa gon ma siiw a jeg doole te tax wiin mayu anderoyo sax gon yaate gon Didar a an yo i te taxi te lemba gon Didar mbin Didar waaye mbin ne mbin yaatemo waye Didar o te moƴe me siiw to te ref ke andoona o te fodirta daal fo jamano i comprendre bu baax naaga rawat ok merci beaucoup nangam nam rek kon ke continuer kat na rek après kilifa no wagat nan xeke rek comme ke waagona deɓana in rek waaw comme ne i fi'tina raaga bo ndiiki rek lembam nuun rek émission cosaan moom inchaallah xane neeke moom andaam fop a leer kay Nafar bata xen inchaallah rabi bo o kiin a bug na and rek fogum xano andin manam kon ki gar ka rek fo meeke na lembel mbin Ibra Djibril Sène Djibril Sène nam rek kon ki gar ka rek i roka maaga waago leerala in maaga daal tig waaw mixe simna nuun fop te wax dëggante yàlla rafetlu jeetaay ni ndax itam àdduna bu ando bu ga'oona wiin we waago me refo ge re'na me faak te gayeel bo jamano jig ma féete na bo wiin we fokatoge faak foge xane a waago meño moƴo ñoowo ndiglaamo ndax comme ne te lemtinina rek a Nafar ka ref diwaan ne andoona Yaate Faye histoire ne te raconter jarateem xota de parce que a xotat no de bata leer ndiglaamo o te eet me a gar ri gëstu na den recherche ke ngay bugg na tomber vers les années 1896 machallah raga histoire ne xewti Ngunjaan te bafit maaga. A gar bo Sangone Ano xeeke a dalalin me Sangone Ano dalalin me reta dalal nina me itam te miñ me ba jeg me njaboot bo fog ma soɓ kino me fog waaga te tamle no te fog no mbin Djibril Sene leke min Aliou Ngom Ndoureen wenin fop a garo a soɓ kino me parce que o sereer mu ta refna a miñang fog ma soɓ no ma. Walay ndigil. Ale mbo no histoire itam yaate re jafe-jafe nene te jeg na fo maado xe nde eet ɗin me ɓis parce que o kiin aventure we a waago fa gar me. Ndigil. Manam refe dans le hasard rek ita bafti Ngunjaan a gar me. Walay ndigil. Comme ne aada lemtinina a gaye o kaynaako te reet a kaw alalum a gayan a eet ɗay me gar no ngaynaakum maak we a lembangu histoire nak source tadik ite jigi ka jig source ne andoona ka lembel te ref source orale te jig source ne lembo andoona ka bindel te ref source écrite wala les vestiges andoona historien ke fo xooxum de jig yo ligi naaga histoire ne refna me nak histoire orale ino histoire orale nak ka maya version. Exact. Mais ge andoona te wiin we moƴyo kawo xëya te waage me lem ge andoona o lembangaan ñëpp an kay naaga ta dim it. Exactement. Reta garna me fog ma soɓana me bo o xena lembel Djibril Sène fo xa teɓum te ref Daouda Sène, Abdou Sène fo lakas jojon weeke de ta fog yo fo fayen we ndax a jigɗa yo o andoona fayata sime a geno mene kon nigen wene de ref yo wiin Djibril a gar ɗo me ka soɓkino me a soɓkiɗo me o pog din o ma din a gen fo din te itam gi waag na de lembo a reta dalal na din bo xu refna ka ndax o kiin saax ka maaka reta maaka itam xu refna to anda o sereer ka kawe cegelum to cegel itam bug de gen me bug xu kawna din bugro gena me andoona wiin wa ka mayaama. Bata tax léegi o xeeke kada moof maana ge a o siil ne ta fi'tegeena o xeeke ka dosa meeke o xeeke dosa maana o xaana dosa maana gaaga nigen a tosa laaga nigen te waral weeke kaɗo a geno maana weeke kaɗo a geno meeke ndax ne ta lemtinina meeke ta eet yo geno bo xu refna a ka wiin Djibril a ɓera ndax itam caac win in a jigo a pec mana na lembel bo kaɗa mbin kaang pec neen maaga ta eet yo refo diggante manam Abdou Sène Daouda Sène fo maagum dino de meñ xam yo um ne'el Mamour Sène rimtel meeke maakit me fiit me fopis kon nigen reta ga eet na garo peca laaga ta dal yo langaga fo xoox din dino de jigan yo dina xoox din ndax de god yo din ndiiki ndigen reta moof na bo jamono a dako ɗat ɗo Ngunjaan sax waaye diggante ne ta garat niyo a soɓo me o maag din o xena lembel Djibril Sène a garo me a gena leŋ we nigen histoire ne comme ne lembonga comme oral in rek parce que histoire aussi référent um ge moƴna de jeg solo te ref date. Exact. Mbin Djibril Sène weeke wele mba c'est dans les années 1930. 1930. Rata fondé. Manam mana ta genna fo xom lem di marata garna me waye meke ta genna a jega weeke wele mba 1930 ba 30 1933. 1800 1933. Raga ta garyo a sinci o maga définitivement. Gaga nigen te ref gi andona te waag duma compléter parce que we etna lembo a lembo cosaan ne. A gem ɓaat ke de rek te ref ge waral na wene fop a fogno a garu a geno fotin fa ngenan mos fa ngen naaga nde refel bo xane pin ngi a taso waaye lengiwo gu ge'oona den o lengox te ref den o lengoxe mbo oy nena yeda den o xeeke den wiin Didar nde yeda den wiin Djibril mbo oy nena yeda wiin Ngom fo wiin Ndoureen we nde yeda ne ñëpp ngor ne fo njambaar na andoona nde sos saax reke de ref no din. Baykat yigo. Éleveur igo ka kawo cegel, waaye xu ga'oona de njambaar naaga waaga refit ina bo xane fo xane ge rawnina te refat meeke, parce que teta andin ɗiyo din a lemno din ta xooxa a dayo no ngor din a goorgoorlu fo nom adin a fogo fop. O xewa jigang meeke ko lemba bo garona ankiro xe baftina maana fo xe baftina maana we baftina o mbiño lakasong sax de moƴa farlu o den liggéey ne ko wagen na maaga. Kon nigen jaac we a xaƴo me ge mosna a fokato in a ci'o a lalo in fa ngen bo gaaga ñaaƴa bo xane fo xane xettoona te gen tale mba mbin Djiby, mbin Dider, mbin Ngom, danaka na farane te moƴ ñaaƴ. Pin ngedig mbin nu ga'oona a jega yaal mbin te ne'tel mbin naaga, waaye ge jegna de solo fop rek te ref ge refna den qeeñaxe, te ref diine ne machallah, te ref o mbokatoor ne, te ref mbog ne a gayaan go to gaaga in way sante'tana maak we. Wax dëggante yàlla te ñaanana den mata won wina yasam yërmande roog a soɓ din ma, parce que ino din dong te yoqɗan yo din, parce que a xaƴo in fo lang, a xaƴo fo in fo njub, a xaƴo in fo diine, a xaƴo fo in nge andoona o kiin oxu ga'oona o ge waroona ñoowit kam aduna a xaƴaan go fo in. Kon nigen menem dayin ka ne'el ge gidma dakwa gidma nuun wax dëggante yàlla den garale te itam ñaanana nuun nu dakku fa jam ndax itam ngeeke ge jigna solo no. Merci beaucoup. Merci beaucoup, machallah. Ok. Xam naa dañuy tënk rek ndax li ñu dese woon ci temps presque pare jeex na. Xam naa directeur day jéem a tënk rek mu defaale li nga xam ne mooy soññee ci par rapport ci jeunesse su léegi rek, comme ça après ñu mën a tëj émission bi. Waaw, soññee bi de dañ koy résumer ci histoire récente bi rek, ndax dina doy bépp ndaw pour mu xam nan la war a taxawee biir Nafar, ndax ci jamono yu soriwul dara, dans les années 1940 ba jëm 60 ba weesu ko sax, ñii nga xamante ne muy diidër nga xamante ne da ko dafee nekkoon ak ay mbokkam ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ko jàppale woon ci liggéeyam, bokkoon ak moom lépp, dafa nekkoon itam ak ki ñuy wax Aliou Ngom, muy kër Aliou. Bu ñu nee kër Aliou Ngom nag, dañuy dem toujours rek ci côté religieux bi, ndax yàlla dogal na ne moom moo fi nekkaloon Serigne Touba, nekkaloon fi Sëñ Mbàkke Medina Ngom. Sëñ Mbàkke Medina moo fi nekkaloon Sëñ Mbàkke Medina. Bi mu fi nekkee lee Sëñ Mbàkke Medina itam, mu taxawal fi mouridisme bi, taxawal fi islam bi, ba xirtal ci ñii di waa kër Diidër, ñii di waa kër Jibri Seen, ñu bokk ab daayira. Daayira bi nag nee nañu sama maam Abdou Seen moom moo ko yoroon. Mu nekkoon daayira bu am doole, daayira bu taxaw boo xamante ne képp koo xamante ne nekkoon nga ci tund wi, jokkoo woon ci sëñ Mbàkke Medina, ci nga nekkoon di ci yëngatu ba muy daayira bu pasteefu. Beneen itam muy waa kër waa Nduureen, ñooñu itam nekkoon ci waa kër sëñ Masamba, ñooñu itam ñu nga fa woon, waaye ba léegi ñoo bokk ay yitte diine bi, ñoo bokk lépp. Ndax ci taarix kii di Aliou Ngom, tey jii boo gisee waa kër Diidër, waa kër Aliou Ngom, waa kër Diidër, waa kër Jibri Seen, bu bésu it jotee ñoom ñëpp dañuy ub seen i makkaan, seen place religieuse fi ñu war a jullee, dem jullee ji kër Aliou Ngom, ndax ci ndigal la woon pour wane ne rek ñoom ñoo mos a bokk lépp, ñoo mos a taxawoo lépp itam, ñoo bokk lépp, te loola mooy wéy ba tey jii. Kon nag képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Naafaar wala nga bëgg Naafaar mbaa nga xam Naafaar, ñoom war ngaa mën a xam ne ñoom duñ ay nit ñoo xamante ne ñu war a roy lañ, ndax nit ñu muy nit ñoo xamante ne ci fépp foo xamante ne yàlla dogal na ne ñoom taxawe nañ ko, am nañ ca ab pastif bu wér a wér a wér. Ndax tey jii ki fi nekkal sëñ Mbàkke Medina, sëñ Mbàkke Medina. Muy Sëñ Cheikh ak Sëñ Ibra. Boole saa boo fa demee fii ba Ngunjaan, boo tuddee turu Naafaar rek, dina am looy liir ci xar kanamam, ndax ñoom ñoo ko wane, ñoom ñoo ko taxaw ci wàllu diine bi. Waxoon nañ ko fi sànq itam, bépp xew-xew boo xamante ne am na fi, muy ndaw muy mag, ñoom ñooy bokk di cotiser pour fi nga xamante ne foofu la xew ba nekk, ñoom ñëpp di jàpp ca. Kon nag ku dëkk kër Diidër, ku dëkk kër Aliou Ngom, ku dëkk Naafa kër Jibri, ku dëkk Nduureen, benn la ñu te benn la ñuy mës di doon. Ñoo bokk école bii nga xamante ne muy école bi ñuy wax école Naafaar. Ñoo bokk jumaa ji nga xamante ne moom la fi Yàlla def ñu ko fiy jullee itam, mu nekk kër Jibri Seen. Kon nga xamante ne ñoom lépp ñoo ko mosoon a bokk. Bu bésu juma àjjuma jotee, ñoom ñëpp ñooy waaxu, te naam sax ku nekk mënoon ngaa wut sa jumaa bopp, waaye nag ñoom seen bennoo daf fay feeñ foofu. Kii nga xamante ne moo doon wax sànq, bés ni ki tey, muy sëñ Alaaji Sëriñ Mbàkke Medina Ngom, moom moo fi nekkal sëñ Mbàkke Medina, moom moo fi nekkal Sëriñ Touba. Moom itam ay magam, ay kilifaam, ay doomam, ay lépp wëlbatiku laxasaayu murit, ànd ak moom ci bépp liggéey nag ba Touba. Waa Naafaar ñu fa ràññeeku lañ. Kon moom itam ndono lu am solo la am, te it am chance su nekk ak nit ñu pasteefu, nit ñoo xamante ne ñu bëgg diine lañu, nit ñoo xamante ne ñu am taxawaay lañ ci lépp. Kon nag doomu Naafaar fépp fu mu mën a nekk, warul a des ginnaaw ci dara. Macha Allah. War naa mën a xam ne am na ay royukaay, am na ay kilifa yoo xamante ne saa su mbir jógee, mu jëm ci diine bi, mu jëm ci leneen, ñoom lu am solo su mat sëkk, ak fula ju mat sëkk, ak jom ju mat sëkk, ak ngor ju mat sëkk, ak bañ ba nga xamante ne moom la diideer doon bañ ba yegg si tey jii, looloo fi ne ba tey jii. Kon nag ñuy loolu ñuy ñaan bépp jeune itam mu taxawu ci, góorgóorlu ci ba foo nekk ñu mën laa roy. Macha Allah. Ñi fi nekk gum itam, wax dëgg, di ay jeunes, man leen ne kañagum, ndax man ci seen biir laa nekk, ci jeunesse bi laa bokk. Gis naa ne ñoom itam ñi ngay feddali la mag ña sampoon. Macha Allah. Ñi ngay arrosé garab ya mag ña jëmbatoon ba fi mu toll nii. Boo duggee ci dëkk bi, nga xam ne wax dëggante Yàlla fii mooy Naafaar. Kon nag ñu leen di ñaanal ñu doon magum jàmm, magum lislaam, ñiy jàng, Yàlla defal leen ñu am ay diplôme ba mën a dellusiwaat ci dëkk bi, jàpp ci dëkk bi pour développement dëkk bi, ñëpp jëriñu. Jërë ngeen jëf. Waaw, comme mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon suivre den émission ne nun nekk ref na émission cosaan, mi jega nun mbégte fo contente bu baax a baax. Te aussi wax dëgg tigkeero émission ne te i remercier o xeeke andoona xaye o te ref a Mame Khadim Gning. In way remercier anga bu baax a baax, ndax i wole mbo grâce à wo te tax émission e jeg itam. In way remercier itam oxe andoona xaye o te ref a Bab Adama Mbogane Batina bo Cangay accompagner in kol itam i lay mbo geeke jegangi itam kol grâce à o ten. In way remercier ana bu baax a baax, te remercier bu baax accompagnant dem Karbala Ousseynou Thiaw. Maxey remercier a bu baax a baax caméraman nem neke Saliou Sarr. In way ziar anga bu baax a baax rek. Comme neke rek ne getin rek, te ref premier numéro le nuun andoona xaye i garo meke den émission cosaan ne fi'tino meke andoona xaye te ref Nafar. To i lay mban nuun rek, inchallah, bata soog na roog guwidna a Ngunjaan rek, i kayo maaga den émission cosaan ne dagel oga refna maaga pour waag no ɓiso nuun kol daal, inchallah. Merci beaucoup.